Kâo lĕ hrơi ti anôk mă bruă, ti anôk thu bruă, arăng pia adŭ bruă, anôk mă bruă. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang phung găp djuê ƀuôn sang drei, jing hrơi anai jing hrơi pă, hrơi lơ 29, mlan 1 thŭn 2026. Snăn mlan anai, drei hlăm thŭn mrâo anai, drei dưi găn leh hlăm sa mlan, drei yap hĭ snăn. Snăn hrơi năm anai, jing hrơi 31, mlan 1 thŭn 2026, ñu čih kơ mlan 1. Snăn drei tŭm tŭ kơčưm nao ti mlan 2. Snăn drei bi mni lač jăk kơ Aê Diê, leh bi mni lač jăk kơ găp djuê ƀuôn sang drei. Anôk anai hơdră mđung asăp, pioh hưn klei mrâo mrang mơ̆ng čar Amêrik anai. Leh mơĭt nao kơ ala čar drei pô ti ala čar anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Snăn ti anai, drei hmâo klei bi êdah lu mta hơdră mđung asăp, drei blŭ hlăm klei anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Čang kơ jih jang ƀuôn sang drei thâo săng. Čang kơ jih jang ƀuôn sang drei hmư̆ bi nik bi mngač. Drei hmâo dŭm mta ti gŭ anai. Sa, si ngă drei čang hmâo klei bi mguôp. Anai Yuăn lač si ngă drei čang kơ hmâo klei đoàn kết. Dua, si ngă drei čang kơ hmâo klei đóng góp. Snăn hlăm dua klei anai, hmâo klei dleh mơh đóng góp, hmâo klei dleh mơh klei bi mguôp, msĭ kơ sa. Ƀiădah brei drei kơsem lăng hlăm dua mta anai, hŏng drei jing sa, hŏng drei mdê mdê ti anôk drei čăp. Anăn jih jang drei čon yơh, ruah yơh. Ơ, kâo ngă mdê mdê jăk hĭn. Ƀôdah, ơ, kâo ngă mbĭt jăk hĭn. Anăn yơh anôk pioh ngă bruă hrơi anai. Čang blŭ hưn thâo kơ ƀuôn sang drei. Drei čang mdê mdê hă, amâodah drei čang jing sa. Leh anăn drei čang đóng góp hă, amâodah drei amâo čang đóng góp. Anăn yơh hlăm dua anai kâo blŭ, kâo anai čang kơ jih jang drei kơsem. Bi tơdah ih đoàn kết, si ngă klei tŭ kơ drei. Leh bi tơdah si ngă ih đóng góp, si klei lợi kơ drei. Kâo bi mơ̆n msĕ snăn. Bi tơdah kâo amâo čang đóng góp. Tơdah kâo amâo čang ôh đoàn kết, si ngă boh mnga ñu jing. Ñu tŭ kơ drei mơ̆? Amâodah ñu rai drei. Klei anăn yơh kâo brei jih jang drei phung amiêt wa khua mduôn, jih jang hlăk ai kai mniê, brei drei đu kơsem lăng lăng. Ih đoàn kết. Tơmơ̆ hlăm klei drei pô, kâo blŭ hlăm klei drei pô. Drei bi mguôp hă ñu jing jăk hă. Kâo mơ̆ jih jang tơ ih anăn. Amâo drei dôk mdê mdê. Drei đóng góp hă, amâodah hơăi. Anăn tui si klei mĭn grăp čô drei, leh tui si klei čang grăp čô drei. Bi tơdah ih čang kơ hmâo klei êđăp ênang kơ ih pô. Ih čang kơ hmâo klei ngiê kơ ih pô. Ih čang hmâo klei kiă kriê ih pô, si ngă ih ngă. Yua mơ̆ ih mdê kâo mdê. Amâo mâo. Kyua anăn yơh klei kâo blŭ guah anai čang bi êdah kơ jih jang phung kŏ rŏng ƀâo, pơ hlâo rŏng yap, jih jang amiêt wa khua mduôn, dêh dam êra, brei drei mĭn kơ bruă djuê ana drei. Brei drei mĭn kơ bruă ƀuôn sang drei. Sĭt či khả năng drei amâo dưi ngă. Ƀiă si ngă ih kiăng kơ dưi ngă. Anăn lĕ Tui si drơi pô. Tơ mơ̆ sĕ kâo, kâo mơ̆ thâo hră. Si ngă kâo kiăng kâo thâo hră. Yua mơ̆ kâo dŏ mơ̆ng, mơ̆ yua ôh. Ih gir hrăm hră. Si ngă ih čang kơ thâo blŭ tơlơi Mi biă. Yua mơ̆ ñu tơlơi Mi ñu čang thâo mă ñu pô. Ih hrăm lăng ñu, ih hrăm blŭ ñu, snăn kơ ih srăng thâo. Bruă lăn čar drơi ñu msĕ. Mơ̆ hmâo ôh mơnuih phung tŭ hmâo leh lăn čar. Kơ biă mơtian amĭ ih hlŏng jing čar mơtam. Ƀôdah hlŏng hmâo tơlơi kiă kriê mơtam. Mơ̆ hmâo ôh. Ñu pơhrăm ñu pô. Tơlơi kŏ mjing. Ñu tui duah êlan hơdră tơlơi kŏ mjing kơnuk kơna ñu pô čang hmâo tơlơi dưi. Ñu mĭn ñu pô si ngă kâo čang dưi mă wĭt lăn ala kâo. Si kâo čang dưi ƀing plah ƀuôn sang kâo dŏ hlăm kơngan phung roh. Yua mă ih kơdŭn, kâo kơdŭn, si drơi čang dưi. Biă dah jih jang drơi, brơi drơi jing sa. Ruah čuăn sa čô khua, pioh ngă bruă kơ djuai ania drơi. Pô drơi ruah anŭn, brơi ñu hmâo tơlơi đaŏ. Brơi ñu hmâo tơlơi kơnang sĭt kơ Aê Diê srăng đru ñu. Hlăm jih jang bruă ñu srăng atăt hlăm êpul hŏ dŏng mơdah ƀuôn sang ñu. Sa, đăm blŭ tơlơi luar. Dua, đăm blŭ tơlơi mplư ƀuôn sang. Klâo, đăm duah mčeh kơ ƀuôn sang ôh. Brơi drơi blŭ hăng tơlơi sĭt nik. Yua dah Aê Diê čang kơ drơi ngă hăng tơlơi sĭt nik, hăng tơlơi kơpă. Amâo dưi luar kơ ƀuôn sang ôh. Amâo dưi mđĭ ih pô ôh. Pô atăt lăn anŭn Aê Diê ñu srăng blah. Kơ anŭn hrơi anai, brơi drơi tui duah êlan hơdră. Drơi čang kơ hmâo sa čô khua, pô atăt gai brơi, đru brơi. Čang kơ drơi dưi mă wĭt lăn ala drơi. Lăn ala drơi hmâo laih, ƀuôn sang drơi hmâo laih. Ƀiădah drơi ka bi mguôp sa ôh. Tơdah ih bi mguôp jing sa, sĭt nik ih srăng dưi yơh. Tơdah ih mdê mdê, sĭt nik ih kâo srăng rai. Wơ̆t hlăm bruă sang Aê Diê msĕ. Tơdah pô pơtô hlăm sang Aê Diê anŭn hmâo tơlơi kơpă, đăm ngă mgao, đăm blŭ luar, sang Aê Diê anŭn hmâo tơlơi blah mơ̆ng Aê Diê. Tơdah khua pô pơtô anŭn mgao, msĕ jing, msĕ ñu čang jing, msĕ si Aê Diê, ñu čang jing msĕ si yang, pô pơtô anŭn soh. Kơ anŭn hrơi anai hlăm čar Mi anai, djuai ania drơi, wơ̆t kơ ala čar drơi pô dih, hmâo laih khua pô pơtô soh. Ñu wah lač arăng hlao. Laih anŭn ñu tăm pah kơ phung mkăn. Ñu blŭ sat kơ phung mkăn. Ƀu djơ̆ boh mơ̆ng Yang Bơngăt Jăk ôh. Boh mơ̆ng Yang Bơngăt Jăk, tơlơi khăp, tơlơi êdu ŭn, tơlơi êđăp ênang, amâo hmâo hlơi pô dưi ƀuah ôh, anŭn boh mơ̆ng Yang Bơngăt Jăk. Amâo mđĭ pô, anŭn boh mơ̆ng Yang Bơngăt Jăk. Thâo đru, thâo atăt gai, thâo bi čuh hlăm phung sang Aê Diê đĭ hrĕ kơ prŏng hlăm tơlơi mơngăt mơyang. Anŭn jing phung boh mơ̆ng Yang Bơngăt Jăk. Sang Aê Diê hăng bruă lăn čar ñu msĕ. Brơi diih lăng wĭt tiểu sử lịch sử ênuk phŭn dŏ. Bi blah, bi mnah, bi tlŏ, bi koh. Bi drơi hrơi anai, tơdah anôk anai akâo tơlơi đru, drơi lač bruă lăn ala. Mơi jing bruă Aê Diê. Điềm anŭn drơi soh hoàn toàn. Yua dah tơlơi krŭ kơdơ̆ng kơ lŏn čar ih pô, lŏn ala ih pô, ih čang mă wĭt lŏn ala ih mơ̆ hmâo soh hăng hlơi pô. Kơnơ̆ng ih lĕ lŏn ala arăng. Msĕ si Nga, msĕ si Hà Nội. Ñu lĕ lŏn ala drơi, gơ̆p lŏn ala drơi. Ƀôn sang ƀing tĭng dra, dra, dra hrơi anai. Anŭn soh. Ƀing drơi krŭ čang ƀing pơklaih ƀôn sang drơi. Čang krŭ ƀôn sang drơi. Čang kơ hmâo tơlơi hơdip drơi mơ̆ hmâo soh sa mơta ôh. Snăn guah anai kâo êmuh jih jang drơi. Ti lăn drơi čuăn. Drơi čuăn lăn plei bi mguôp djuai ana drơi jing sa hĕ. Drơi čuăn plei đóng góp djuai ana drơi jing sa hĕ. Amâo drơi hă ai. Brơi jih jang drơi êmuh. Hlâo kơ drơi blŭ, drơi mĭn êlâo, kơsem êlâo, êlah tơ anai, brơi ƀư̆. Huĭ dah tăm soh. Đăm blŭ lĕng hăng ƀôn sang ôh. Đăm blŭ hlăp hăng phung dŭng khua ôh. Kâo ƀuh djuai ana drơi lu hlăm YouTube. Blŭ lĕng, blŭ hlăp, blŭ mơ̆ng mơak. Aê Diê mơ̆ khăp tơlơi anŭn ôh. Yua drơi hrê tơ ala čar Mi anai, Aê Diê ba drơi, Aê Diê hmâo hơdră kơ drơi. Ƀiădah Aê Diê brơi tơlơi thâo mĭn kơ drơi. Bơ ƀơi drơi bi mguôp jing sa. Bơ ƀơi drơi đóng góp. Arăng dưi, drơi dưi. Mă mơ̆ng tơlơi ih đóng góp yơh, ih pơtô anak ih, bi hriăm anak čô ih, čang kơ thâo tŏ anai, čang tŏ adih, ih čang kơ hmâo bằng kỹ sư, luật sư. Pơ anai drơi mơ̆ ngă ôh. Drơi mơ̆ đóng góp ôh. Drơi mơ̆ sa. Si ih thâo hmâo luật sư. Si ih thâo hmâo kỹ sư. Tơdah ih jing sa kơh, ih dưi hmâo tơlơi đóng. Ih hmâo tơlơi đóng góp kơh, ih dưi hmâo prăk djru tơ ñu hrăm prăk mơar. Tơlơi anŭn hơdră mơđung asăp aguah anai. Čang hưn thâo kơ ƀôn sang drơi. Ti ala čar Mi anai. Brơi hrê bi mguôp tơ anŭn anai. Đóng góp. Ngă bruă. Djru ƀôn sang drơi. Pơklaih ƀôn sang drơi. Drơi jing hlŭn, sui thŭn rơnŭk laih. Arăng brai drơi nao. Truh kơ hrơi anai. Snăn jih jang phung kŏ rŏng ƀô̆ hlŏng rơyap. Hrơi anai tơ anŭn anai drơi čang jing sang hră mơar kơ djuai ana drơi. Tơlơi kơhnâo kơhnăk kơ djuai ana drơi. Atăt tơ ñu hlăm tơlơi hriăm, tơlơi blŭ, tơlơi drơi pô. Pô hră drơi pô, drơi mjing drơi pô. Anŭn yơh drơi čang tơdơi hrơi anai. Snăn tơdah ih mơ̆ hmâo ôh boh blŭ ih pô. Ih mơ̆ dưi. Ih hmâo boh blŭ ih pô kơh. Lĕ ih blŭ ih pô mơ̆n. Msĕ kâo blŭ anai. Drơi mơ̆ dưi yua brơi AI dịch brơi kơ drơi ôh. Jih jang drơi thâo tơlơi dịch anŭn. Ñu mơ̆ hmâo ƀăng ih pô blŭ. Msĕ ih ƀuh ƀô̆ kơ ră anai. Arăng ƀuh ih pô. Tơ iâu anai, hmâo anak čô drơi. Ñu čŭt hơô pơtrăp liê đa drơi. Ñu blŭ tơlơi Mi. Ƀiădah brơi kơ kơnuk kơna Mi kơ ka thi ƀuh. Tơlơi anŭn kơnuk kơna Mi lŏn čar arăng čang. Hŏng drơi dịch AI. Ih dịch tơlơi Mi thâo yơh. Ih dịch tơlơi Yuan thâo yơh. Ƀiădah mơ̆ hmâo ƀăng ih dŏ gŭ blŭ. Ti anôk anai msĕ si hrơi anai ôh. Ơ jih jang phung ayŏng adơi. Tơdah drơi hmâo tơlơi mĭn čang djru ƀôn sang drơi. Brơi drơi hrê ră anai. Blŭ yơh ya tơlơi ih thâo. Mi tŭ, Yuan tŭ, kiăng Yuan hmư̆, mơ̆ tŭ snăn. Boh nik ñu. Drơi blŭ tơlơi drơi pô. Čô anak drơi tơ iâu anai ñu blŭ tơlơi Mi. Đu laih. Yuan thâo tơlơi Mi. Jih jang thâo tơlơi Mi. Drơi mơ̆ lŏ kuôn lŏ dịch hlăm AI ôh. AI anŭn lĕ giả bộ thôi. Ôi, AI anai ih lợi dụng đôč. Ñu mơ̆ sĭt, sĭt si kâo blŭ hrơi anai. Snăn pap ñai kơ phung drơi ngă AI. Kâo mơ̆ hmâo ƀuah dih ôh. Kâo mơ̆ ăl kơ dih ôh. Ƀiădah tơdah ih čang blŭ kơ ya tơlơi Yuan ngă kơ djuai ana drơi. Brơi drơi hrê tơ anôk adŭ bruă anai. Anai jing anôk mđung asăp, hưn hơdră tơlơi Yuan ngă kơ djuai ana drơi hrơi anai. Amâo djơ̆ drơi tơduah ngă hlăm sang ôh. Jing mă AI hlăm pưk hlăm hma drơi ôh, amâodah hlăm telphôn drơi ôh. Djơ̆ mơ̆, laih ñu kăn djơ̆ lĕ. Laih anŭn kâo blŭ aguah anai čang kơ jih jang phung djuai ana drơi thâo săng, thâo mơngač, anai anŭk mđung asăp, blŭ tơlơi anak čư̆ siăng Đêga drơi pô ti ala čar Amêrik anai. Drơi hơdip ti anai, drơi dŏ ti anai, drơi blŭ hŏng Mi yơh. Hrơi anai lăn ala ñu săng rŭng răng, hmâo tơlơi dŏ tơl, drơi amâo dưi thâo. Ƀiă anŭn brơi drơi răng kơ phung roh drơi. Yua ih ngă ti anôk ih nao pô nik ti ala čar dăp ngư. Kâo mtă jih jang djuai ana drơi ti ala dăp ngư, brơi diih hyu pap hăng tơlơi răng. Brơi diih mgang asei mlei diih pô. Brơi hmâo rơma čô năm pô čô ti tlông hyu duah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Mơi ti ala čar Mi anăm sĕ mơ̆n. Yua lah jih jang ti anôk ih dŏ, roh ñu tui djơ̆ ih mơtam. Ti anôk ih nao, roh tui gui ih mơtam. Msĕ si yang sat. Ñu dŏ tui djơ̆ ih đôč. Soh tơlơi blŭ ih ñu mă. Ñu gai ih, ñu kơtrâo brơi ih. Yua snăn hlăm video drơi, đa drơi ngă ƀat hăng Yêsu hmâo mơ̆n. Ƀu mă. Anŭn lah tơlơi mơgao. Yang Yêsu ñu dưi ƀat hăng lah. Bi drơi kơđeh mơnuih drơi ƀu dưi ƀat hăng Yêsu. Sa hrơi tơi, drơi dưi hmâo tơlơi anŭn. Phung sĭt suôr, phung tŏng ten, phung đaŏ kơjăp, phung anŭn dưi êbat hăng Yêsu. Bi msĕ ih, msĕ ih kâo anai. Anai ñu drơi ƀu dưi êbat hăng Khua Yang Yêsu. Kơ yang ngă, tơlơi đaŏ ih điêt, tơlơi mĭn ih điêt, kơmăng kơ blŭ kôt, kơmăng kơ blŭ sưn, kơmăng kơ blŭ hlăp, kơmăng kơ blŭ lĕ, či ih dưi êbat hăng Khua Yang Yêsu. Khua Yang Yêsu jing pô dŏ jăk. Yua mă. Yua anŭn yơh drơi ngă video, mơ̆ tơdah drơi ngă yap, bruă drơi ngă. Brơi drơi ngă hăng jih ai tiê drơi. Hăng jih mngăt drơi, hăng tơlơi ih đaŏ sĭt nik. Tui si hdruôm hră tơlơi Ơi Adai čih anŭn. Tơdang drơi ênguôt hning kơ sa mta mơnơ̆ng ôh. Brơi ñu brơi drơi akâo kơ ya tơlơi drơi čang. Čang yơh anôk drơi anai, drơi prah mua laĭ. Drơi akâo. Si ngă drơi čang. Djru ƀôn sang drơi. Si ngă drơi čang. Pơklaih ƀôn sang drơi. Si ngă drơi čang. Drơi čang kơ hmâo tơlơi djai. Snăn yơh, aguah anai, kâo hrê ti anôk mđung asăp anai. Kâo hrê ti anôk anai, čang pơdah jih jang bruă djuai ana drơi, brơi drơi bi hmâo tơlơi bi mguôp kơjăp. Brơi drơi hmâo tơlơi đóng góp kơjăp. Bruă ih ngă, Ơi Adai hmư̆, Ơi Adai wĭt laĭ, Ơi Adai brơi kơ ih, ih lih puih. Kơ snăn yơh, anôk mđung asăp anai, anôk hưn thâo kơ jih jang tơlơi rŭng lŏn ala, drơi ƀuh mdê mdê mdê. Anŭn lah tơlơi mĭn ih pô, lah tơlơi mĭn kâo pô. Drơi bình luận bruă anai sĭt sĭt snai. Drơi bình luận bruă arăng msĕ si dih. Ñu djơ̆ mơ̆n hăng tơlơi mĭn drơi čang anŭn. Ñu amâo săng ñu ôh. Drơi amâo dưi thâo ôh, phung tổng thống, phung khua, phung tổng tao, phung khua arăng khnâo khnăk. Arăng laĭ arăng khnâo khnăk. Drơi hrăm mă tŭ mă kăn čih lĕ, kăn tui lĕ. Či ih bình luận phung jao ti phung lĕ. Či ih bình luận phung drŏng sah lĕ. Drei amâo dưi bình luận. Ñu ngă khua, hơdră ñu, či ngă ñu tăt gai ƀuôn sang, anăn là quyền ñu. Bi drei, drei blŭ wĕ kơ bruă djuai ana drei. Pô anai jing diih phung ayŏng adơi dôk ti Thái Lan. Anôk anăn anôk diih đuĕ dăp. Anôk anăn djŏ diih công khai sĭ hmei anai ôh. Anôk anăn lĕ ih găp dăp ti anai. Găm. Jih klei mrâo mrang diih hmâo mơ̆ng ƀuôn sang drei. Mbĭt hriê ti anôk mđung asăp klei mrâo mrang anak čư̆ čhiăng Đêga drei ti ala čar Amêrik anai. Hmei pô blŭ, kâo pô blŭ, anak čô drei blŭ, anak čô drei ngă hrăm a, drei blŭ, brei jih jang thế giới arăng ƀuh. Arăng amâo thâo ôh kơ diih. Arăng kăn ăl lĕ kơ diih. Kiăng arăng amâo hmư̆ ôh asăp ôh wa diih. Pơ anai anăn diih yơh. Prŏng hĭn, prŏng hĭn, dlông hĭn, dlông hĭn blŭ. Đa bi ăl, đa bi tăng, đa bi blŭ anai blŭ adih. Ih ƀuh yơh. Arăng thâo diih. Anăn diih si ngă arăng ăl kơ hmei lĕ. Hmei hlŏng amâo dŏ yŭ, thâo yŭ thâo ngŏ ôh. Arăng hmei đuĕ dăp ti Thái Lan anai. Boh blŭ ih arăng ăl. Tơ ih amâo hmâo ôh boh blŭ kriêp. Msĕ sa čô đuĕ dăp. Msĕ hmei dŏ hlăm dlê. Việt Minh thâo bĭt anôk hmei nao. Yuan amâo thâo bĭt ôh ti anôk hmei dŏ. Ñu nao ti yŭ hmei ti ngŏ. Ñu nao ti ngŏ hmei ti yŭ. Ti ñu thâo. Ñu amâo thâo. Kơ biă snăn mơh diih dôk pơ Thái Lan anăn. Ƀu djŏ lač kâo lač amâo brei diih blŭ ôh. Ƀiă kâo brei diih răng kơ asei mlei diih pô. Wăt tơdah drei hmâo hră UN đưm. Msĕ si hmei kâo čar Mi, kâo hmâo quốc tịch Mi. Tơdah kâo vi phạm, arăng dưi pơwĭt kâo. Kơ snăn yơh, phung diih đuĕ dăp tinăn, đuĕ băng tinăn, čang kơ diih hmâo klei hdĭp. Brei diih tui duah bruă mă hăng phung ayŏng adơi Thái, čang kơ diih hmâo prăk kla phŭk kla sang čiăng mơ̆ng anak diih. Tui leh. Bi tơdah diih truh leh ti ala čar Mi anai. Dŭm diih čang blŭ yơh. Dŭm diih čang lač yơh. Ƀiădah amâo djŏ drei blŭ ča čŏt lei. Drei hmâo atur kŏ mjing. Msĕ si Đêga Nation anai. Ñu hmâo atur kŏ mjing, ñu hmâo hội đồng, ñu hmâo pô atăt lăng. Anăn arăng pia hmâo atur kŏ mjing. Bi tơdah drei dah blŭ ba ča đĕč anăn. Ƀu djŏ lei. Kơ anăn klei mđung asăp, klei blŭ, bruă anai bruă adih. Brei ñu hmâo hnơ̆ng mkă. Anăm tui si ai tiê drei krĕng ôh. Anăm tui si ai tiê amâo dưi, drei amâo dưi ôh. Mă hriê klei mrâo mrang mơ̆ng Việt Nam dih ba hriê kơ hmei tơrai. Ƀiădah diih amâo brei, ƀiădah diih blŭ hmâo mơ̆ ôh. Wơ̆t đa công an anai, đa pô anai, đa pô adih mơ̆ ƀuh diih hmâo. Ƀiădah diih amâo brei ôh mă. Anăn drei ka mă bruă sa ôh arăng pia. Či ih mă bruă sa, sa akŏ, sa khua, jih jang drei sa đôč. Diih brei kơ hmei. Hmei mă bruă anăn, hmei pơkra wĭt hlăm klei Mi. Blŭ, ƀiădah anăn kơh arăng pia bằng chứng sĭt ñu. Pơ anai anăn, diih hmâo anăn, diih mdăp diih pô, đŏk diih pô, blŭ diih pô, đơ̆t arăng thâo yơh diih ti Thái Lan. Hmâo leh anăn diih ti Thái Lan. Ih ƀuh yơh. Anai ta diih ĭt kơ hmei arăng amâo thâo ôh ti Thái Lan, ta lač mâo sa diih luč sut sui pơ anăn yơh. Ti klei điêt tăp anăn yơh. Luč snăn yơh wĭt mơ̆n yơh lĕ. Ƀiădah hmâo ôh. Diih lŏ blŭ lu hĭn, lu hĭn, lu hĭn. Arăng lač, ơ, ti anai ñu. Pơ drei blŭ wĕ hăng ană Thái. Pô anai drei čang mă ba kơ drei. Pô anai drei čang mă ba kơ drei. Ti drei lŏ dưi ngă. Sĭ mơ̆n kuñ anai ti drei dưi mtlaih. Drei ka dưi mtlaih ôh. Kơ drei ka hmâo klei dưi klôm thôm ôh. Drei ka kŏ, drei ka hmâo quyền hành ôh. Si ngă arăng čang ngă arăng ngă yơh. Kơ čăn hrơi anai, kâo pơtă pơtăn kơ diih phung ayŏng adơi dŏ Thái Lan. Anăm ăl ôh, hơdăng drơi. Tơdah tơlơi gih hmư̆, diih hmư̆ kâo blŭ ka djơ̆. Diih iâu kâo, ơ wa, dŏ anai ih blŭ brơi kơ hmư̆ hmâo mơak. Hmư̆ kâo tiŏ kâo klă pap kơ diih. Djơ̆ ôh, djơ̆ ăl, lĕ čăm, čăm, tam, tam, čing, tam, đaŏ lĭ, anai dih tam. Ƀu djơ̆ snăn ôh. Chính trị. Chính trị lĕ hmâo ƀu đu nao rai. Chính trị lĕ hmâo ƀu mă nao rai, ƀu đu arăng pia. Ƀu djơ̆ drơi ngă kông phu ôh. Ƀu yơh. Čang đaŏ lĭ dăng drơi ôh. Nao, ƀu djơ̆ snăn. Bruă đĭ čar, kâo soh ih đru kâo. Ih soh kâo đru ih. Čang kơ drơi wĭt jing sa ngă bruă kơ djuai ania drơi. Tơlơi anŭn kâo dŏ čang hmang hrơi anai. Snăn êlâo kâo mjưh. Kâo hriê phiao đôč tơ anai ăt. Snăn pô sang anai kâo lah tŏng ƀăng ñu pŏk hĭt, leh anŭn tơdah pŏk hĭt, hĭt anŭn kăn hmâo hlơr leh. Dơ̆ng kâo blŭ mă biă. Hrơi anai jing hrơi pă. Gih jing hrơi rơma. Jing hrơi năm anăp anai jing kâo pô kâo mơ̆ng wăn ôh hrơi tơ anai. Kiăng dah lăm sang Aê Diê kâo pô hmâo tơlơi truh. Jing kâo tơl mơnuih djai, anŭn ya bruă lăm sang Aê Diê yua kâo, anŭn kâo tui tui ñu. Jing kâo mơ̆ tui hrơi kơ sang Aê Diê ôh. Kâo mơ̆ tui pap ñai. Kâo mơ̆ tui hrơi tơ anŭn lu săp lu ôh. Jing kâo tŭ kơ lăm bruă sang Aê Diê. Tơdah hmâo mông tlam kâo tui hrơi mơ̆n, tơdah hmâo mông. Anŭn dah êlâo kâo mjưh, kơ hmang hmơi lăm klâo boh ƀôn drơi. Lĕ hmang hmơi kơ găp djuai ƀôn sang drơi ti ala čar drơi pô. Lĕ kơ phung kơ Thái Lan. Đăm ƀu ăl dăng drơi. Brơi drơi ƀu đru mbĭt mă bruă kơ djuai ania drơi. Tơlơi anŭn yơh power drơi. Tơlơi anŭn yơh kơtang drơi. Êlâo kâo mjưh, kâo čang hmang jih jang djuai ania drơi. Brơi jing sa. Brơi đóng góp. Anŭn kâo laĭ čăk kơ diih. Amen.